Tut. Jajan apa sih, Queen? Jajan ini 2. Terus? Tung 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 tuy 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 tuy. Papanya nggak dikasih? Kasih lah. Ini 2. 2 Pak. Enak nggak? Papa dan makan ini Pak. Nanti batuk Papa di saat jamu hijau. Oh, kalau Queen yang makan batuk nggak? Enggak. Ini kalau Queen yang makan nggak batuk ya? Kalau Papa yang makan batuk gitu maksudnya? Artinya batuk. Kan gini. Batuknya kayak gini. Gitu. Oh, Papa minta dong. Nanti batuk Papa. Oh gitu, ya udahlah. Berarti Papa nggak boleh minta. Cuman Queen doang yang boleh. Tapi ada asamnya tahu Pak. Ada coklatnya juga. Papa nggak tahu, orang Papa nggak pernah makan.